Tuizan tla Pathian lamhruainak zarah damten tikcu caan ṭha kan hmang thei sal. Lam in hruaitu kan Pathian a hmaisabik ah hmin sunglawi sin ko seh. Amen. Tuizan ih Pathian thu kan ngaitlang ding ih ka duhmi cu innsang Pathian biakkhawmnak asilole innsang maicaam tiin thupi tarin Pathian thu kan ngai ding. Semtirnak bung 35 cang 1 ihsin ka rak siar ding. Pathian in Jakob hnenah, "Tho aw, Bethel ah feh awla cutawkah va ceng aw. Cule na u Esau hmaika ihsi na tlan tikih na hnenih lang Pathian hnenah biakṭheng va tuah aw," tiah a ti. Cule Jakob in a sungkua le a hnenih ummi pawl hmuahhmuah hnenah, "Nan lakih ramdang pathian pawl kha hlon uhla, nanmah le nanmah thianfai aw uh. Cule nan silfen thleng uh. Cun tho uhsila Bethel ah feh uhsi. Cule ka vansan lai caan ih i sangtu le ka fehnak kip ih i umpitu Pathian hnenah cutawkah biakṭheng ka tuah ding," tiah a ti. Cutawkah biakṭheng ka tuah ding, tiah a ti. Cule an kut ih um ramdang pathian hmuahhmuah le an hna ih um an hnakhaih pawl cu Jakob an pe. Cule Sekem kiang ih um Elah thingkung hnuai ah cu pawl cu Jakob in a thup. Pahnihnak Joshua bung 24, cang 14, 15. Curuangah atu ah Jehovah cu ṭih uhla, diktakin le thungaithlakin amah cu rian uh. Cule nan pupa pawl in tiva khatlam ral le Izipt ram ih an rak renmi pathian pawl cu hlon uhla, Jehovah rian uh. Cule Jehovah ren hi ṭha lo ih nan ruah asile, zoso nan rian ding? Tuihsun ah hril uh. Nan pupa pawl ih an rak renmi tivapi khatlam ral ih um pathian pawl maw, an ram nan luahsakmi Amor mi pawl ih pathian pawl so nan rian ding? Kei le ka sungza pawl cun Jehovah kan rian sawn ding a si, tiah a ti. Ca Thianghlim thluasuahnak petu Pathian thangṭhat si ko seh. Amen. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa, kan lungawi, tuizan tla boruak ṭha, boruak thianghlim nangin in pe ih na thudang ṭha thawi pawl awk theinak tikcu in hmuhter lehsal hi kan lungawi tuk lawmmam. Tuizan ih na thu kan ngai dingmi hin kan zate nunnak ah danglam takin thlarau in thu in sim awla, nangmah ih tumtah kan tlun ih kimnak dingah na thu thlaw in suahsak aw. Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Hitawk ih innsang maicaam ti thupi kan tarmi ih sim duhsanmi cu sungkuate Pathian biakkhawmnak, Pathian hmai amah biakkhawmnak tuah kha kan rel duhmi a si. Doctor N C Mers timi pa in hitin a sim: Khristian nun, kan Khristian nun kan tlakniam lutuknak san cu innsang biakkhawmnak kan thlahthlam tuk ruangah le Khristiannak hi innsang ah la lut loin innsang ih hram kan thok lo ruangah a si, tiah a ti. A dik nasa ding. Khristian tampi, a hleice in Laimi Khristian lak khalah hiti a huhau ih a rual ih Pathian biakkhawm, ṭhimnak ah khawmpi, crusade, camping ti vek le biakinn ih Pathian va thangṭhat ih a rual ih hiti zate ih Pathian thangṭhat cu kan tui zet, kan paih zet, hrekkhat in kan phur zet. Kha kha a ṭha lo si lo, a ṭha tukmi a si ko. Hmansehla, a cuti vek ih a huhau ih Pathian hmunkhawm ih Pathian biakkhawm nuam le phur zet le taima zet kan bang lai ah, innsang ih sungkuate ih Pathian biakkhawmnak le Pathian thangṭhat hi cu kan thlahthlam zet in ka hmu. Curuangah cumi in ziangha a run thlen ti si len, kan fanu kan fapa khualak minung ah an cang rero ih nu le pa hmuah biakinn lam ih Pathian duh em em, Pathian ngaina em em, kohhran hrang khal ih ṭhahnem ngai em em kan bang lai ah, kan innsang ah khualak fate biakinn thleng paih nawn lo fanu fapa kan punter vivonak san pakhat ih telmi cu zaza dik thluh lo hmanah biakinn ih Pathian kan thangṭhat le thla kan cam paih tluk, Pathian biak kan paih tluk in innsang ah nu le pa lala khal in Pathian biakkhawmnak, innsang biakkhawmnak hi kan thlahthlam ruangah hin a san cu a si hrimhrim ding hi zum a um nasa. Curuangah kan ram Khristian in hihi kan tharthawh natsat a ṭul. Israel ramah kum thum le hrek sung van ruah sur lo, dai khal a tla lo ih pamnak nasa tak a rak thleng. Khakha ziang ruangah a si ti kan zoh a si len, Israel mi pawl in an kiangkap miphun dang pawl ih Pathian biakmi umdan cawng in anmah sawn kha Jehovah Pathian nung biatu an si ih milem bia an miphun kiangkap ih Israel ram kulh thluhtu kha khai lai ah Syria ti vek, Egypt ti vek, Philistine ti vek Pathian nung thei lo lawnglawng mi an si. Cumi pawl hnenah anmah kha Jehovah Pathian ih a ropit zia, Pathian dang hmuahhmuah ai cungnung bik a si zia theifiang ding ih simsuaktu ding, tui thukam thar ṭong cun missionary dingah Pathian ih hrilmi an rak si. Hmansehla a poi sawnmi cu ziang a cang ti le, anmah kha missionary ah a cang sawn loin an kiangkap ih zum lotu pawl ih tidan, milem biakmi thil pawl kha la lut sawn ih an um tikah an ram kha a car a ro vivo ih Pathian ih profet an that, Elijah ih ṭongkam vekin. Cule ziang a cang vivo, Bawipa ih maicaam kha an ticim vivo, an siatsuah vivo. Ṭong dang kan sim len, maicaam, Pathian biaknak, Pathian thawi fellowship awknak, Pathian thawi pawlkom awknak a um nawn lo. Profet Elijah in ziang a ti ha? Bawipa, na maicaam an ticim thluh ih na profet pawl an that ih keimah lawng hi a tangsun ka si, a ti kha. Khakha a taktakmi a si. Israel pawl in Jehovah biaknak maicaam tuihlan ih an pupa pawl ih Pathian an rak thangṭhat ih an biak reronak maicaam kha an ticim thluh ih ziangah siar nawn loin um ve tein an ram hi a ro zutzo, a ro zutzo ti kan hmu. Curuangah thlarau lam ih sungkua nun kan ro tuk. Thlarau lamah piangthar sungkua rori tla hi kan nun a ro deuhdeuh kan timi hi a ngaingai te ti ahcun biakinn ih khawm Pathian thangṭhat hi a sual kan ti lo, kan tuah tuk dingmi a si. Asinain sungkua te ti ngeuhngau te Pathian biakkhawmnak le Bible siar tlang ih Pathian hmai um khawm ih Pathian thu thazaang pek awk ih Pathian kawh taktak hi kan tlaksam tuk ruangah biakinn ah thu ṭhaṭha kan va ngai nain innsang ah khami kan sunzom nawn lo tikah duh vekin thlarau lamah hin kan nun a ṭhang thei nawn lo ih kan nun a cak thei nawn lonak a si. Curuangah kan ram Khristian in kan ṭul zetmi cu sungkua maicaam, sungkua te Pathian biakkhawmnak hi kan va poimawh em. Cumi maicaam kha Israel ramah a rak cim tikah Israel ramah ronak a rak thleng. Bible kan hmuhmi cu Karmel tlangah Elijah khan Baal profet pawl thawi an zuam awk ṭum ah khan ziang a tuah ti len. Cuticun Elijah cun Bawipa ih maicaam a cim zomi cu a vun din ṭha sal ih timi ṭongkam te kha kan hmu. Curuangah na innsang, na nunnak ah Bawipa thawi fellowshipnak, Pathian biakkhawmnak, sungkua te Pathian kan biakkhawmnak hi a cim zo maw? Khawvel thil in in ei sia vivo pang maw? Sungkua ih Pathian hmai um khawm ih Pathian hmaika te Pathian biakkhawmnak kan nun kan rak neih cetco ih sungkua nun thlarau lam ih hninghno zet ih rak umnak kha tuini ah hin a cim zo maw khai maicaam kha? Thil dang kan sunmi hmuahhmuah hnakin Pathian maicaam, Pathian biakkhawmnak Satan ih in palcim sakmi hi, hi maicaam in siatsuah sakmi hi a na bikmi a si. Curuangah cuvek um pang khal si len kan tung ding leh sal kei uh, Profet Elijah vekin cumi a vun tun din tikah Pathian a vun ko taktak ih van ihsin meisa tla ti kha kan hmu. Curuangah thukam hlun pacang ṭha pawl kan zoh khal a si len innsang maicaam rak din rerotu ka siarmi Jakob ih nun khalah kan hmu. A pu Laban hnen ihsin Kanaan ram lam pan ih a tlun lai ah Sekem timi hmunah an thleng. Cutawkah a fanu kha cei aw in khuasung ah a va vah tikah Sekem lalpa ih fapa khan a rak hmuh tikah a pawngsual ti kha a tawinak in kan hmu. A pawngsual hnuah khan a duh tuk ih Jakob ih hnenah ra in an Sekem lalpa khan Jakob hnenah, "Na fanu hi in neihter awla ka fapa hrangah mo dingah kan duh," tiah a ra biak tikah, Jakob ih fapa 12 pawl kha an thinheng tuk ih an farnu ba ding cin a ton tikah khan phuba lak an duh ih, "Si e, asinain kannih miphun cu vunzim tanmi kan si ruangah vunzim tan lo cu kan nupi kan pasal ah a cang thei lo. Curuangah kan farnu hi, kan fanu hi nan duh ngaingai si len mipa hmuahhmuah in, Sekem mipa hmuahhmuah in nan vunzim tan uh," ti kha a sim. Cutikah vunzim an tan ih cumi duh ah, Jakob ih fanu duh ahcun an vunzim tan hma a nat laitak ni thumnak hrawngah Jakob ih fapa le pawl kha an thok ih hriamhrei thawn nasa takin Sekem khua kha an ṭhuat ciamam ih mipa tampi an that ngah ti kha kan hmu. Cutikah Jakob a thin a phang tuk. "Hitawk hi kan mikhualnak hmun a si. Hitivek ih mi kut nan thlak hi phuba in la ding ih ṭih a nung tuk lo maw?" ti kha Jakob a thinphang tuk, ziangahtile mikhual vek men an si, an tam lo annih sungkua kha hrih in, an kiangkap an va thlennak khua le minung tam tuk, an kiangkap ah le khami khua bawmtu ding tam tuk an um tikah a thin a phang tuk. Asinain cutawk fangah a thinphan lai ah Pathian aw rung thlengmi cu, Jakob, tho awla tlan aw, a ti lo. Tho awla Bethel ah feh awla, cutawkah na pa ih hnen ihsin na tlan lai ih na u Esau ih lo that ding ih thinphang ih na tlan lai ih vansang zet ih na um lai ih na hnen ih rung lar awmi, Bethel ih rung lar awmi Pathian hrangah khan maicaam va din aw, a ti tikah Jakob in a sungkua pawl kha amah lawng feh men loin, khale sungkua pawl, nan lak ih hnamdang pathian ummi seh, thil dang hmuahhmuah sui le ngun pawl khal kha ret thluah uhla, khawlawfai hnipuan faite hruh uhla, Bethel ah ka vansan lai ih sangtu Pathian hnenah maicaam kan va din ding ih Pathian kan va bia ding, tiah a sungkua zatein pa bik in a hruai ih an va bia. Cumi maicaam a vun din ih Pathian a vun biak tikah ziang a cang? Pathian lung a awi tuk ih Pathian an sungkua tein biakkhawmnak khan Pathian lung a vun awiter tikah a phi kan hmuhmi cu, cuticun an kiangkap ram pawl cun Jakob te sungkua tlunah ṭihnak Pathian in a neihter ih an ṭih tuk ih Jakob te sungkua tlunah siatnak zianghman an tuah nawn lo ti kha khatawk hmunah hnuailam kan vun siar ve le Genesis 35 chungah khan kan hmu. Curuangah Jakob in a sungkua maicaam dinpi in Pathian a biakpi tikah an ral pawl in an thinlung ah a lulun ṭihnak an nei. Jakob sungkua phuba ah lak an tummi hmuah khal Pathian in a ṭhingsak thluh, an ral pawl ih thinlung a nehsak thluh ti kha kan hmu. Cutluk in sungkua Pathian biakkhawmnak hin thil a ti thei. Abraham nun kan zoh khal a si len pa bik a lian tuk nain a lennak vek men hi a fapa Isak hrang ih ro dingah a duh bik lo. A duh bikmi cu Pathian hrang ih maicaam din dan a zirh. Voikhat cu Moriah tlang ih amah Isak raithawi ding ih Pathian ih a dil ṭum ah an pa fate in an feh. Isak ih thu a suhmi cu, Pa, raithawinak dingah zanthing namte meisa kim thluh. Khuiah saw raithawinak ding ih ṭul bikmi rannung teh? a ti. Bawipa in tlangah a ngaihtuah mei ding, tiah Abraham in a lehnak kha kan hmu. Ka rel duhmi cu ziangtin saw Isak in raithawinak ah rannung a ṭul, ramsa a ṭul ti hi a theih si pei. A kim lo ramsa ti kha a ti thiam. Nidang ah a pa ih raithawinak, Pathian an biaknak hi a tuah ringring ruangah, an innsang ah Pathian biakkhawmnak Abraham in a tuah ringring ruangah a pa ih nun ihsin a zir ngahmi a si. Kan fale hin thlarau lam thil ah ziang maw tal nu le pa ih nun ihsin zir dingmi an nei ve kei maw? Himi hi si ka pa ih hnen ih ka zir ngahmi, himi thil te hi cu ka nu ih nun ihsin thlarau lam nun ah ka dam sung ih ka zir ngahmi, ka thlah lo dingmi a si ti hi kan fale ro ding kan nei ve ke maw? Abraham a sungkua hi Pathian biakkhawmnak te maicaam din ih a rak hruai ringring ruangah a pa thih hnu khalah Isak in a run sunzom vivo ti kan hmu. Noah khal cu thotho. Cun Joshua pacang ṭha khal in, "Kei le ka innsang cun Bawipa lawng hi kan riam ding." Sungkua Pathian biakkhawmnak hi a va poimawh lawmmam em. Curuangah u le nau le nu, a huho ih Pathian biak thangṭhat, biakinn ih Pathian thangṭhat hi kan tuah deuhdeuh ding. Cumi lawng hi duh tawk hlah uhsi, innsang rori ihsin thok uhsi. Rawngbawltu kanmah lala khal siseh, biakinn ih sermon ṭhaṭha sermon, thlacam taima zet, innsang lamah sungkua Pathian biakpi dah lo, rawngbawltu, kohhran hruaitu, mi tampi, biakinn lamah mi rinsan zetmi, thlarau mi zet ih mi ruahmi, duhum zet ih feh rero vek lang, innsang ah Pathian biakpi khawmnak fale hnenah, nupi fate hnen ih neihpi dah lo, nu, thlarau mi zet, biakinn sung ih hallelujah thei zet, a sual hran lo kha kha. Asinain innsang ah voite khat hman fale pawl kha khuh kan bilh kei, Pathian kan bia khawm kei uh, ti dah lo sungkua hi ziangzat meng ha piangthar sungkua hmanah hin um ke. Kan tharthawh sal kei uh, kan maicaam cimmi Profet Elijah bangin kan din ṭha sal kei uh ti hi tuizing ah ka va sawm a duh nasa em. Cuti vek ih innsang Pathian biakkhawmnak kan tuah mi in ziang ha ṭhathnemnak a neih, kan rel cawk lo ding nain a point teten malten run rel ka duh. Sungkua Pathian biakkhawmnak hi a rah ṭha ra suakmi cu a pakhatnak ah innsang sungkua zaten Pathian naih sinsin duhnak thinlung in neihter. Pathian naih deuhdeuh, Pathian pawl deuhdeuh duhnak. Pathian cu maw a mak tuk, na pawl deuhdeuh le na pawl tam deuhdeuh le pawl duh deuhdeuhnak na nei ding ih, na pawl lo deuhdeuh len a pawlnak ih thawtzia na tep lo deuhdeuh kei, zianghman ah na neih lo vivo ding. Curuangah innsang zate Pathian hmai sungkua khawmnak, Pathian biakkhawmnak neihnak cun kan fate thinlung khalah Pathian ṭihnak a neihter ih, sual tuah ngam lonak a neihter ih Pathian naih duh deuhdeuhnak hi rah a suahtertu a si. Curuangah himi hi a va poimawh lawmmam em ti hi tuizing caan ah hin sim ka duh. A pahnihnak ah sungkua Pathian biakkhawmnak ih rah ṭha a suahmi cu innsang pakhat le pakhat duhdawt awknak, Pathian duhdawtnak tam sin in neihter ti men lawng a si lo. Pakhat le pakhat sungkua duhdawt awknak khal in neihter. Harsatnak kan ton caan ah maw, Pathian malsawmnak danglam tak kan ton caan ah maw, ziang caan khal va sehla, cuvek dong lem lo ih kan um caan khalah sungkua khuk kan bilh ngiaingau ih Pathian hnen ih thla kan camnak hin sungkuate duhdawt awknak in neihter sinsin ih kan karlak ih theihthiam awk lonak rung um zikmi khal kha, khami Pathian biakkhawmnak nun khan in vuak thlak sak cingcing tikah sungkua huat awk ṭengṭeng ti vek thinlung kha a hlohter viau ih Pathian duhdawtnak lamah in karhter lawng si lo, pakhat le pakhat duhdawt awknak kha in neihter deuhdeuh ih khuimaw i lo ih khual kan va tlawn ih kan va feh hmanah, aw, kan innsang ka ngai bikmi cu maw, ka nu, ka pa, kan sungkuate thla kan cam tlang kho khaw ka ngai bik timi hi fate nun khalah hin a si. Cumi cu si sungkua Pathian biakkhawmnak ih rah ṭha suahmi. A pathumnak ah ziangha rah ṭha suah ti len Pathian ṭihzahnak mi a neihter viau. Sungkua Pathian biakkhawmnak nei tammi sungkua hrimhrim cu an famkim ce a si lo. Famkim ce lo hman hai sehla Pathian ṭihnak te tal fanu fapa nunah a thlen ih, ṭhimnak ah fanu fapa piangthar lo hman va um hai hman sehla, zu in phahphah fapa hman va um hai sehla, ziang maw zat te Pathian ṭihnak te tal khi nu le pa ih Pathian biakter khawmmi in Pathian ṭihzahnak an nei. Evan Sangbel ih ṭong an relmi ka thinlung ih khoih zetmi cu Crusade camping kum hi zat ka tuahnak ah ti. Innsang Pathian biakkhawmnak thlacam awn theih ṭheunak ih ra ṭhang lianmi le thlacam awn theih dah lonak, nu le pa ih Bible siarpi dah lonak sungkua le thlacam awn theih dah lonak ihsi ra ṭhang lianmi minung rengreng cu an bang aw lo. Sungkua ih Bible siar thlacam awn theihnak innsang ihsi ra ṭhang lianmi cu zin peng an zawh ih zuan in ih sualralnak zin an zawh hmanah Pathian thu ih kaih an ol cuang ih phorhsuah an ol cuang ih an zuri cingte hmanin kohhran le Pathian mi pawl hi zahdan tla an thiam deuh ih sungkua thlacam awn theih dah lonak innsang ih ra ṭhang lianmi rengreng hi Pathian thu khalin phorh an har cuang, laksuah an har cuang a ti, a dik nasa ding ka zum cucu. Curuangah innsang Pathian biakkhawmnak hi kan uar deuh deuh kei uh ti hi ka va sawm uh duh em. Pathian mi zet Eli puithiam, amah cu biakinn ah a riak ringring, a pumpe aw tuk, mipi hrangah amai nunah mipi in soisel ding an thei lo. Asinain a poi zetmi cu amah Pathian mi zet cingin a innsang Pathian biakkhawmnak a neihpi dah lo tikah a fapa le pawl in Pathian ṭih lo takin an rak nung ih duhduh in an nun lam kha a tawpnak ah nun sim a tum nain a ngah nawn lo. Curuangah kan fale hi kan thinheng caan ih ṭong sia taktak ih kawk ai in Pathian kan biakpi kei uh, maicam kan dinpi kei uh, sungkua kan khawmpi kei uh. Himi hi Pathian ṭihnak sungih mi hruai luttu a si. Cun a palitnak ah sungkua Pathian biakkhawmnak a ṭhatnak cu ziang a si ti len sungkua thuzirawknak caan ṭha bik khal a si. Kan duhmi thu ṭha kan simawknak caan ṭha bik. Keimah lala ihsin Laimi tampi kan ṭhelh ṭheumi cu kan thinheng caan ah nasa tuk ih fate kawk kan hmang. Tui ka hmuhsuah deuhdeuhmi cu ziang a si ti len innsang khawmnak kan neih caan te ih thu ṭha simawk hi kan thinheng caan ih kan vuak ih ṭong nanai kan kawk ai in hmual a rak nei sawnmi a si. Cutawk caan ah kha fale te pawl kan zaten ti Bible vun siar in pa bik in maw nu bik in maw khale kan innsang nun hi Pathian hmai hi vek zawnte kan rem awk a ṭul, himi zawnte ah ṭan kan lak bet a ṭul, himi zawnte hi kan sunzom vivo kei uh ti vek. Cun fahniang hi vekin a thil timi te kha Pathian ih duh lomi a si ti hi zirawknak hmun ṭha bik hi innsang hi rak si thotho. Ngaingai cun biakinn ah kan va khawm, Pathian thu kan ngai kan ti nain ka zoh rero ih zawi kohhran khalah minung 100 kan khawm ah khin biakinn ih thungai khi tuiṭum cu an thungai a ṭha ngah riai timi hmanah khin minung 70, 100 khawm ah minung 70 kan ngai ṭhat le lungawi pit tawp a si. Culo cu kiangkap ih an rak thawm ruangah maw, mah ngai duh viau khal sehla, mah lala khal kiangkap biak maw, midang ih run biak maw, asilole thil phunphun rak zohnak in Pathian thu ṭha zet kan ngai kan ti hmanah kan um ṭheu. Asinain innsang khawm awknak te a vung si cun kan mal ruangah maw thei hlah. Direct rori in pa bik in Pathian thu kan vun sim, thucah tawi kan simmi khal hi ti keuki te ngai lo kha ngah nawn lo, ti keuki te ngai thluh si. Curuah zirawknak ding i hmun ṭha bik, Pathian thu ṭha te i zaiza kan ngai theinak bik khal hi innsang hi si. Curuah innsungsang hi Pathian thu zirawknak ding khal, nundan ṭha zirawknak ding khal hi innsang Pathian biakkhawm caan te hi a si ti hi kan theisal dingah ka sawm aw duh nasa. Cui hleiah innsang khawmnak in a rah ṭha a suah lehmi cu ziang a si ti len fate pawl hin innsang ah thinlung neihtertu a si. Mi tampi tu lai fa innsang ka nei lo maw si ti hman, innsang ka nei maw si ti hman theihhngilh zik khop i khualak i nuam aw ngam an tam tuk. Innsang hi hotel vek men fang i rilrawn caan i rawl hlamnak, zan i a cut caan i zan ihnak ding fang men i hotel vek men i hmang kan tam tuk. Himi hi ziang ruangah ha, ṭongdang kan sim le innsang ah thinlung kan nei lo. Khualak ah nuam kan ti sawn ṭheunak hi ziang ruang ti len a hram ngaingai cu, cumi ruangah ka nu a ṭong tam tuk, ka pa phunciar tuk, mi kawh hmang tuk kan ti men ding. Kan fapa hmel ka hmuh ringring hin innsang um kha ka paih lo kan ti rero tla hi a ngaingai cu a hram i si thil kan rak ti dik lo ruangah si. Sual lam ding um lo, Pathian hmaiah sual thupha cawi i ṭap rero ding sawn kan si. Bawipa i ngaidam aw, lamzin ka rak ṭhelh pang ti men ding kan si. Sual lam hawl rero in kan si lo hrih tian cun. Cuvek a hram dik zet cing khal i a sual pang fanu fapa pahnih kha cu um thei tuk. Asinain a tam sawn cu a tikcu lai ah maicam kan rak dinpi lo. Sumpai hawlnak ta rori ah maw, thil dang ta rori ah nu le pa in caan kan rak hmang i si e, sumpai cu kan ngah ko, kan hawl si. Mai hawlmi cu ngah ding. Akhan hman in si maw, mi ral do lai ah miatnak rak hawl i sui le ngun rak hawl tikah a ngah ve ko cu te. Asinain Pathian theihhngilh ṭhak khop le innsang hman Pathian bia ngam ban nawn lo khop i sumpai leitlun nomnak, leitlun hminthannak kan hawl tikah kan hawlmi kan ngah nain kan innsang kan sung cu te a na sawn ho kho. Curuangah mah le innsang cio ah kir sal in, kan innsang ah kir sal in kan tharthawh sal kei uh. Sungkua maicam din i Pathian biakkhawmnak hi Pathian ti lungawitu khal a si. Cuti vek i Pathian biatu sungkua rengreng Bible ah hin zoh uhla an tefa san tiang ah hin a maimai in Pathian a thlahthlam lo ti hi fiang tein Bible ah kan hmuhmi a si. Curuangah sungkua Pathian biakkhawmnak hi kan ram in kan uar sinsin kei uh, Khristian pawl in kan uar sinsin kei uh. Tu le phei tla hi cu zoh uhla kan ram ah le tiin nikum ah 2020 December, 2019 December 31 zan, 2000 kum thar rung thleng ding kan rak hngak. Ziang rung thleng kan thei lo. January thla cem lam hrawng ihsin coronavirus timi rung thleng. Cucun a cem mai kei cu ti lai, thla hnih thla thum ah cun a cem ko ding ti lai ah kumpi in run daih. Tuah 2021 kan vun hngak hi natnak cem seh kan ti zongah ramdang ah cu um lo hmanah kan ni ram kher ah cun a ai besia sawn rung thleng. Ziang khal a si le u le nau leinu, biakinn kan thlen lonak hi kum khat a si zo, zawi biakinn hmanah zate Pathian thangṭhat thei lonak hi. Asinain tu vek caan tal hi sungkua maicam kan din hramthoknak tal ah cang seh. Himi hi kan maicam dinnak ding, kan zangzel tuknak, Pathian in ṭhangharhnak tal ah cang hram seh. Cule thlarau lam ah kan miat ding. Cuti thlarau lam tal i miatnak le nei cuang lo, taksa dan ah le kan tuar bet, kan sun bet cun a na tuk pang ding. Hi vek caan te tal hi thlarau lam i miatnak ding caan tal ah rak lak thiam sehla, cuticun Pathian ko sehla, a va ṭha zik em. A ko ciatu pawl in ko deuhdeuh uhsi. Sungkua Pathian biakkhawmnak te hi na theih lo sungah na fate nun ah, kan nun ah Pathian thu nasa tak i in rak kaitu le in rak fahtu a si ti hi sim ka duh. Amah lawngte netabik i ralrinnak pek ka duhmi cu sungkua khawmnak kan tuah tikah nu le pa hrekkhat kan duham leh lutuk lalai, fate torh lo ding tiangin caan rei hman kan tum. Rei lutuk hi caan hman ding a si lo. Fate nin ding tiangin cu lo le nin um lamah suak pang ding. A mawi tawkte timtuahnak nei cin Pathian thucah tawite thawn, nundan zirawk thawn, duhmi relte thawn, cun thlacam khawmnak, sungkuate thlacam thupi bur i neih khawmnak nei hi a rak poimawh lutuk. Cun a cang thei len nu le pa lawng si lo, kan fate khal kha caan voh vivo kha thaizan cu nangmah na hruai ding ti vek tete khan kan zirawk vivo le khami khan an nunnak ah cumi cu thuanthu kan zoh si len leilung tlun pumpi rak hnin dup do i rak rawngbawltu John Wesley te sungkua Susanna Wesley, John Wesley nu in himi hi a rak hmanmi fate rak kaihhruai dan si. Pathian mi pawl thuhla kan zoh si len sungkua nu le pa i si, innsang biakkhawmnak rak uar, maicam rak dintu sungkua i si, rak keuh suakmi hi a tam sawn cu an si ti hi thei in sungkua Pathian biakkhawmnak hi a thar in kan uar kei uh, kan uar deuh deuh kei uh ti hi tuihsun ah Pathian hmin in sawm awk ka duhmi si. Kan zate hrangah Pathian a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim hruainak, zirhnak, hnangam peknak duh um zet cu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.